inatsisissaq kikkut tamarmik assigiimmillu iluarisaannik naammassineqarsinnaanngimmat. Pingaaruteqarporli suliaralugu kiisami naammassinissaa. Iliuuseqarata oqallittuartilluta nunatta inuussutissarsiut pingaarnerpaaq nalorninartumiitsittuaannarsinnaanngilarput aalajangertariaqarpugut kinguarsarnata. Utaqqineq nalorninermik nassataqartarsimassasoq ilimanarluinnarpoq inatsisitigummi sinaakkutissat suunersut nalullugit siunissamut takorluugaqarluni pilersaarusiorsinnaaneq aningaasaliisinnaanerlu pisinnaanngimmat. Tassa nalornineq utaqqimaarnerlu qaangiuttariaqalerput siunissaq periarfissiisoq ikaarsaarfigisariaqalerparput aalajangertariaqarpugut aalajangernaveersaarnata. Naleqartitavut aallarniinitsinni oqaaseqaammilu ersarikkissakkagut inatsisissap maanna ilusilerigassaanut naapertuuttutut Inuit Ataqatigiit isigivarput. Aamma isumaliutissiissut suliarineqarsimasoq inuiaqatigiinnut aalisartunut kikkunnut tamanut naaperiaanertut Inuit Ataqatigiit isigivarput. Tassa kalaallit amerlanerpaat aalisagartassanik pissarsisariaqarput. Aalisagartassallu aalisartunut siammarneqartariaqarput. Namminersulertussaavugut aningaasarsiornissaq taanna ilungersuutigisariaqarparput suli maanna annerusumik. Taama oqaaseqarluta aalisarnermut inatsisissatut siunnersuutip allannguutissaasa saqqummiuteqarnerisa kingorna ilusilerigassaassaa taperserlugu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliamut inaarutaasumillu pingajussaaniinnginnerani innersuupparput. Qujanaq. Inuit Ataqatigiit oqaaseqartuanut aperisoqarniarpoq, aperiniarporlu Karl Tobiassen, Siumut, aperisinnaavutit. Qujanaq. Aamma Inuit Ataqatigiinneersoq Kristian Jeremiassen aalisarnermut inatsisissamut tunngatillugu Inuit Ataqatigiinniit oqiarartuutissinnut qujanaq. Apererusuppunga sinerissap qanittuani raajarniat tulaassussaataanerata tamakkiisumik tulaassussaataanerata atorunnaarsinneqatigut aammalu avammut toqqaannaq niuersinnaaneranut sutigut namminersortunut taakkununnga iluaqutaasinnaanersoq Inuit Ataqatigiinniit takusinnaanersoq apeqqutigerusuppara. Kisiannili taama oqariarlunga aalisarnermut inatsisissami suliaqarnitsinni aalisarnermut piniarnermut ataatsimiititaliami ilaasortatut imaannaanngitsunik ilisimasaqalernera aallaavalugu siulittaasoqarfimmi saaffiginninnikuuvunga. Ilisimalersimavara paasissutissanik allanut ingerlateqqinneqartussaanngitsunik pajuttuisoqartartoq. Aammalu uanga naliliinera malillugu inatsisartoqarnermik annertuumik innarliisoq aallaavigalugu ataatsimiinneq unikaallatsinneqassasoq kissaatigigakku. Kissaatigineqarpoq ataatsimiinneq unikaallatsinneqassasoq, taamaallutalu halv time unikaallannissamut. Akuersuunga. Nå, taamaasilluni ataatsimiinneq aamma unikaallatsinneqarpoq. Uagullu qularnanngitsumik immaqa aamma suna pineraat paasiumaarparput. Pissanganarluinnarpoq qanoq inissisimanersut. Maluginiarneqassaarlu aamma tusagassiorfinnut nalunaaruteqareernikut Polar Seafoodi maannakkut oqaatigineqareermat Aasianni fabrikki matusussanngussagaat. Taamaammallu Inuit Ataqatigiit oqaasertaligaat aamma matunavianngitsut, ila tupinnartorujuuvoq naalakkersuisut aallarniutaasumik oqaaseqaataat qiviaraanni eqqumiitsorujuuvoq. Nå, unikkallaratta tamaanga killippunga aamma uanga, tusaqqiluk.